Barman. Everybody Bottle of beer. Ready. Time for meeting. Okay. Meeting. I dey come. Meeting. E don reach yo, mgbe anyị ji emekwa meeting. E don reach yo for compound meeting. Everybody get ready. When Oga landlord o, we don set. Oga landlord o, we don ready. Oya, meeting, meeting. Oh, meeting, meeting. Santu, Santu, Itu, Sakulo, Sakuloro. We Santu, Santu, Sam. Seriously? Oh, Santu, well done, sir. Santu, tu, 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 tu. Hold on, hold on, hold on. Like, seriously? What is going on here? Oh, this place na bar, na hotel. The back, the pool side, in fact, this place na the pool side. That place where you see na the bar. So here kwa na sit out. In case this one, this side na the hotel. Ebe I will sit out for guests. And so, I mean, I need a pretty girl to get me a drink. And what is going on here? Don't you guys have a lady, a beautiful girl that can serve me here? Pretty girl. You need a pretty lady Yes, of course. that can serve you. Yes, of course. Na pretty girl you come drink, abi you come drink beer? No, answer me. You come to drink pretty girl or you come to drink pretty beer? You see the problem I have with you young boys of nowadays. You go to school, but you don't know how to use your English. You don't know when your English is right and when it is wrong. You don't know the phonetics. You don't know the hyphen. You don't know the curriculum. You don't know the alphabet, the uses of English and the sound vowel and other memorandum that is in English. You opened your local cavitor now, now, now. Open ọnụ gị gbara ụka nnụ ga gị tụli aka elu ka onye gajiri ala. A barman, a bottle of beer. Did you call bar woman or bar girl? Or did you call bar single lady? You called a barman. An elderly person like me even came to serve you. A small boy. No remorse. No respect. You open your mouth to ask me, don't you people have? Go, you need to toilet. Ebe a no be akwụna akwụna joint. Does this place, when you see the hotel address, did you see akwụna available? This is a bar beside the hotel. E dey smoke Igbo. We don't sell pretty ladies. We sell, but no, you open your mouth now, call barman, get you a bottle of beer. Did you call bar woman? You get it? Make I ask you. If you don't Old get it, man or forget something. about I don't know what to call you. But this is not normal. You're meant to be resting in your house or You somewhere. too, you meant to be resting in peace. How can you tell me such nonsense? You meant to be resting in peace. That is the reason most of young boys of these days, if you go school finish, you don't know how to use the English you learn from school. Oh, okay. Don't provoke me. Okay, it's fine. It's fine. It's fine. Open the drink. Ah ah. Unu gacha school, unu agada agụ curriculum. Ah ah. Everything una go take am, take the advantage of it. What a mess. Okay, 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 okay. It's fine. It's fine. Ah ah. It's fine. Whatever. I don't like it. You don't make people look here. Are you not happy that somebody at my age is still doing this work? Some of us wey dey like my age, they don go retirement. Exactly what I'm saying. The drink you brought here is not even cold. Eh? The drink you brought here is not even cold. I need a cold drink. That's why I'm requesting for a young lady, a pretty lady to serve me because they knows what's up. Which one be hot drink? It's hot. Look at the drink you serve me. It's hot. Which You drink give me a hot? hot drink. I need somebody who knows what is happening, who knows what's up, to serve me here, not an old man like you. Which drink you say e hot? You sef, are you sure you are okay? Huh? Which drink you no cold? You have the guts to take my beer. Wow. Hey, ice. Oga, which drink you say e no cold? Like, seriously, this man, you kidding me, right? Well, You're kidding me right away. You are kidding yourself. You are kidding yourself. You know, too much cold is not good. My drink wey cold like this, wey be same. I am not of the same age with you, sir. Come on, so don't talk the same age. All we here na-egbu ọnụ. Unu ji there. How can you say this drink no cold? This. May God not allow them, make them kill you. Right. Correct. Perfect. Hey, Perfect. Mmanya wa azari. Wonderful. The life una run na. You no go better for me. But if na must wait. Okay. Hey, cold of the old coldest. Good. Nke dị ka ndị nọ na Chicago. No be juju be that. Dị ka when snow dey fall. Na you drink finish, say you no cold. I no know wetin you want o. I'm giving you thumbs up. Perfect. Abeg, nye m, pay me my money make I comot here. I no dey like trouble. You for what? You brought the drink and you drank it. So what am I paying for? What am I paying for? You brought the wetin and you brought the wetin? You brought the drink and you had it. Oga, oh, see, Oga, Oga, look my face o. I no dey smile o. Old man. I no be small children o. If you want wahala now, I go give it to you. Old man. I am a trailer full load of wahala. You've drank the beer you served me. So how else do you want me to pay? How else you wouldn't have paid? You drank it. You drank the whole bottle. Look at the beer you. How else wouldn't you have paid? He said the drink wey I serve you no cold. I said let me confirm the coldness. Na confirmation I did. Where you dey go? I need to start going. Okay, biko nye me comot, sister. Which one be need to start going? You are holding me. You are holding me. Is it because I'm speaking English that you think laugh market mama life na? Iwe onye Igbo. Mba, awụ onye Igbo. Iwe onye Igbo. Na-ezuzu ihe a. Ndị Igbo adịghị ezuzu ezuzu. Ndị Igbo adịghị ezuzu ezuzu. If come on, instead of me to leave you, make heaven and earth come to pass. It's because I had an old man like you in my house. That's why I'm just. If not, I'll just push you inside. You have no respect for an older, because if you do, you would have paid for your drink before I even open it. This place we don't even open without paying. Oga, give me my money, John. Which kind of nonsense be that one? You think say you can guy a guy? Kama m ga-ahapụ gị aka mmiri, let our president come down. Enweghị m ike ihe kama m ga-eme ihe. Oh, Hosanna n'elu kasị elu. Oga, give me my money, biko. M ga-afịachikwa gị aka. Manager, please call security, make dem lock the gate. Security, yes. We have a rogue in the house. Security. Mmụọ ka a na-eyiri black. Yes, call the security. Call the security. Yes, Oga, pay for this drink. Pay for this drink. Kwụọ gị ụgwọ isi gị ka ọ wụ isi ọdụ gị. Lapụ m aka biko. Ibere ịchụ nwaanyị na ọsọ ihe ọcha. You call barman and you are expecting bar lady. Yes, I expect. Onye ga-anara nara nọmba. You will go home now and begin to. Oga, give me money. M aka na. Kedu ụdị ihe bụ ihe nke a? Give me my money. Ekwe ihe na-eyi mkpọrọ ọgwụ. Dị mkpọ ma ha ka gị look at your phone until you give me my money before you go collect am. Please, let's just go and call your manager so that we can sort out this place. I don't Call who? I don't know. You brought a drink for me and you drank. I am a manager of my own. You didn't pay, I don collect am. A guy cannot guy a guy. The time una do those things don pass, not now anymore. Agwụdala nụ m o. Amụrụ na m anya. Since you children of nowadays, you have learned how to shoot, you have learned how to shoot without missing. We the elderly people, we have also learned how to fly without perching on a tree. You cannot guy a guy. How can you come and you order for a drink? I brought a drink for you. Gị ṅụọ otu cup, gbam, cup abụọ, gbam. Chetebe na ọjụdụ oyi. M gwuru gị ọnụ, say let me test it for you to know whether is it cold or not cold, because I'm sure it's cold. You see me, it's not cold. You don't want to pay. Who does that? You ilecha m anya m nye gị children. Ọkwa ala gị. No, nonsense. Everybody should open his eye o. I know your problem because you didn't see a young girl. Gị bend the ara gị down. Were were gị ọchị. You look beyond the aga ịchị ọchị nara ya nọmba. Pịa bịa ekwe ite ọrụ ya. Ọ bịa na be gị use ya one day. The next day gị chọpụ ya ga tụrụ onye ọzọ. Lose ọrụ, lose ogo. That is your plan. But it did not work for you. You think I'm a children. Hey, don't mind the way I walk o. Akpọrọ m akpọ. If you want fight, I give it to you. You want peace? I'm a pieces maker. Ngwanụ, come and open this door for me. Next time you no go call bar man. You go call bar people. Anyị gbakọ agbakọ.